Silvestri, ma facitemi capire, ma perché facete sto scemo che ringhiare da voi? Nannina, papà tiene una torrefazione. So. Io sono cresciuto miese e biscotto, miese e caramella, miese e ciuciù, ma non ho mai visto una cosa così dolce come vostra figlia Rosetta. Ah, C'era l'attacco. La bottigliella mia, Don Silvestri. oh Nanni, ma che mi serve una camera a me? Papà tiene una casa di sette stanze, sì, è enorme, ma ho già affittato sto curtuso qua, ma sta sempre vicino, mattina e sera. Ma vedete come va a me a che storia no? Don Silvestri, mi danno certi fatti per capo. Ma quella prima mi guardava, mi faceva sperare. Poi è venuto chi ancora e io che sono diventato? 0 più 0 uguale 0. Don Silvestri, sentite a me, la siete venuti in dopo cielo vostra mia rimane. No, no. E che potesse lui? Io cambio mese e biscotto, mese e caramella, mese e ciuciù, ma sono pieno di amaro dalla testa in giù. Signora Nannina, aiutatemi pure, datemi un cucchiaio di zucchero. Don Silvestri, un cucchiaio di zucchero volessimo venire, ma invece va già la tutta là. Che la fra un mese sa da sposare per fuori. No! Ma perché? Perché s'ha da sposare? Sentite, Don Silvestri, che io vengo stamattina all'epoca che sono in lui. Ma certi razze, sempre razze mie sono. Ma che mi facete capire? A bottigliella! E sta qua, Don Silvestri, sta qua! No! Don Silvestri, ma non facile così, se mi dà non avete da rassegnare. Perché? Perché quella grande disgraziata ci ha trovato a Kill un look eccezionale, che a lei le piace e che a voi forse non anche. A me? Don Silvestri, ma voi come state al look? Allora, Nanni, modestamente io mi curo. Sapete? Io curo il mio look, io sono ricco. Io sono un riccone. No, ne appena faccio vista, la gente che stai sarà tutto ricco. No, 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 ma non posso stare qui in questa casa. Io me la vado. Oggi passi con una vita qua, ha già di pazienza. Ma scusate, E il look me la fa sentire Sì, tutto quello che dite voi, ma questa è una pensione, la gente sta dormendo. Ma Avete che ragione, piacere, ha già fatta la valigia, ma dove l'ha già messa sta valigia? Ah, niente, Nannina mia, manco pagato, manco pagato, buonanotte, buonanotte, ti faccio vedere.